Geriye ne kaldı? Şekilde içeride çember 2 tane var. Bir de şurada yine yay var ve düz çizgiler var. Evet, şimdi o zaman ne yapalım? Şurada 2 tane çemberimizi hemen yapalım. Bunlar da zaten çember merkezi ile yay merkezleri aynı. Çember yarıçapı 25. Bu da aynı. O zaman şunları hemen yapalım. Çemberimizin komutunu hemen yazıyorum. Kısa harfi C olan. C enter dedikten sonra bunun yayın merkezi çemberinde merkezi yakaladıktan sonra tıklıyorum. Yarıçap 25 değerini giriyorum. Aynısı enter'a basarak komut geri geldi. Şu merkezden de tıklayarak tekrar 25 sayısında yazarak bu çember merkezlerini tamamlamış oldum. Çemberleri çizmiş oldum. Şimdi burada bir ne var? Yay var yine ve düz çizgiler var. Bunları yapalım. Bunları yapmak için de bu yay ile diğer yay arasında bakın merkez aynı olduğu için 150 birim en dıştaki yay, buradaki de 50 birim. Demek ki şu yayla bu yay arasında 100 birim bir farklılık var. 100 birim farklılık varsa ben bunu başka bir komutla da hemen bu yayı çizmek mümkün. Nedir? Offset komutunu görmüştük. Offset komutuyla 100 aralık değerini verirsem şu yay kendiliğinden oluşacaktır. Ondan sonra geriye kalan 150 ve 100 birim uzunlukları zaten çizmem mümkün. O zaman ne yapıyorum? Komut satırına offset dedikten sonra o enter. 100 aralık burada da hazır 100 var. Onu kullanalım. Bir daha 100 yazmaya gerek yok. Ne yapıyorum? Bu şeklimizi de üstteki yaya tıklıyorum. Bir de içeriye doğru tıkladıktan sonra içte bir 100 mesafede bir küçük bir yay oluşuyor. Enter'a basıp çıkıyorum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi de burada U şeklinde çizgim var. 150'ye 100 ve tekrar 150. L enter deyip line komutuyla tıklayıp aşağı doğru 150 yazıp sola da bir yine kaçtı? 100'dü. 100 yazarsak tekrar buraya tıklasam da olur. Enter'a basarak işlemi bitiririm. Buradaki düz yatay çizgi burada olmadığı için E yazıp enter deyip çizgiyi seçip enter'a basarak da bu yataydaki kullanmadığım çizgiyi siliyorum şimdi. Ve böylece arkadaşlar bu yandaki şeklin aynısını biz de çizdik. Ve böylece neyi öğrendik bu şekil çizerken? Burada fillet komutunun köşeleri yuvarlatarak iç ve dış bükey yaylar oluşturabileceğini, dış bükey ve iç bükey yayları oluşuyor. Başka ne yaptık? Burada offset komutuyla yaya içe doğru offset atarak tekrar sıfırdan bir yay çizmektense aynısını kendisi offsette zaten oluşturuyor. Onu gördük. Evet, diğer şekiller için bu ekrandaki çalışmayı sileceğiz. Evet arkadaşlar ve diğer derste buluşmak üzere. Enter diyelim ve ALL diyelim. Enter enter. Evet, şimdi sildik. Ekranımız boş arkadaşlar.